No nie, ale Daliśmy to radę. przez ten Szalony poziom driver trudności. nas wiewiózł nie wiadomo gdzie, Dobra, ale no dobra. mapa. Chcemy transita, dobra. Weźmy sobie może, nie wiem, przetrwanie, przetrwaj na farmie. Walcz nie marnuj O, lub farma. przeciwko, że na końcu może przyjść tylko jedna drużyna. A dajmy sobie przetrwanie. Zamiast granatów będziemy rzucać kartoflami. Oh yeah. Jesteśmy tacy twardzi, że jako rundę początkową ustawię nam 20. Jezus, no dobra, spoko. Dobra. Ale poziom może łatwiej. Albo nie, chyba nie przesadzajmy, dajmy piątą poziom oryginalny. Dobra. Jedźmy. No, jadymy. Półkula północna przed. Muzyczka taka na O, jaki rozluźnienie. traktorek fajny. O, krówki. O. O, mogłyby być krowy jako zombie. Oje. No to by było dziwne. No. O. O. Jak chcę tym ciężarówką jechać? Jak chcę. Nie da się. Nie da się chyba. Dobra, nie mam amunicji w ogóle, a O, tu co tu jest? ci już idą. Mamo. Boże, jak ten. Alan Wake. No. Piwo korzenne, nie wiem co ono daje szczerze mówiąc, ale Wiesz, Wiem. walniemy se po jednym, będziemy się lepiej... czuć. No. Gdzie te zombie, bo słyszę? A tutaj. Dobra. O Boże święty. A, mnożnik razy 2. Jep. Ładuj, Jeb. ładuj. Nie moją ciężarówkę, nie. Kurde, jak wolno on ładuje to. Ile ich tu jest? O, ile ich Gdzie? idzie! Nie, ja już umieram, nie! Ja też, bo nie Co zdążę. to jest? Co to jest? Ja się wydam! Przecież Jak tragedia się ludzka. stało? Ja pierniczę. Tośmy się popisali. Brawo dla No, nas. no, jak cholera, faktycznie. Mm, To może tak bardziej po ludzku, od normalnej fali sobie zacznijmy. może. Pierwszej. No, żebyśmy się tak wiesz, mniej już Psy myśleli. piekielne wyłączono, a włączmy sobie psy piekielne. O, Dobra, dajmy jeszcze jedną szansę naszemu brakowi skilla. No, może jakoś oświeci nas i będziemy lepiej grali. Wątpię, ale może. Ale Kto wie? może. Może ten czerwony traktorek nam pomoże. O, żeby się dało jeździć na krowach. Uj. Taka broń powinna być. Tam jedziesz i sam strzelasz mlekiem z wymion, nie? No, magiczne mleko, zdychajcie zombie. No, to był durny pomysł, nie? Ale... nie? No, ale było urozmaicenie do gry. No i to jakie? Tutaj coś widzę. Jezus, podpaliło mi dupcie. O, Jezus, mnie też. O Boże. O, teraz masz inny strój, teraz masz jakiegoś tego. No a ty masz takie... ty też. garniturku. Chłopcasz. No, zamieni ten... Co to jest? Reanimacja? Nie, to na razie jest... Broń jest potrzebna póki co. O, jest Olimp. O, ja idę na Dobra, górę. dobra. Oje. O! Idzie jakieś sierwo. Idzie już? To nie było najtrudniejsze. Oj. Czy stąd cię zabije? Dobijają się. Gdzie ty jesteś? Na Może dole. byśmy- Dobra. Na dole przed tą Teraz to szopą. musimy chyba razem grać, nie? No. Dobra. No, czekam. No i to... O, Dosłownie straciła dla mnie głowę. szalony. O, za tobą. No dobra, O. już nie? Jezus. O, jaki ładny. Jakoś Podobny niewyraźnie do pan mnie. wygląda. A. No. Wow. O, Jesus, ale No. poleciał. Wow, pierwsza fala, nie? Mm. Ja też chcę jakąś taką broń, jakąś lepszą niej. No to A tutaj nie jest ten, tutaj wisi na ścianie. Za ile? O, 500 dobra, dodaj. dobra, lepsze to niż to Piwo korzenne, nie chcę. piwo korzenne. Nie, dziękuję. No chodźcie sierwa. Potrzeba pieniędzy. A, tutaj jest w ogóle nie ten, nie... Aha, tu się nie da zbudować tej barykady. No Co? trudno. No, no gdzieś... O, skądś? traktorek, Eurotrack Simulator. Boże, czekaj. Lądwirtschaft. No. Simulator. Idą. O! Padła. Tylko jedna? Aha. Ale pajączka, patrzaj. Weź się, połóż się tutaj i tak. Ach. Przyczołgaj się i tutaj. A, nie mogę, bo tu idą. O, dobra, ja tu się zabawiam z zombie, a ty tutaj No już- właśnie. O, tam kolejny. Ej, mi się oczy gały świecą na czerwono. Jaki ona ma piękny wzrok. Zawróciła mnie.
No, dobra. Jest jakaś Pięknie. inna broń oprócz tej, bo... Dla mnie zaczyna irytować, baby 2 razy strzelę i 2 razy niecelnie muszę, no, przeładowywać. Ojej, idą już. Słyszę ją. Albo jego. Oni się pojawiają z nienacka, Boże, nie wiadomo skąd i jak. Coraz szybciej. Dobrze, że bynajmniej te oczy się świecą, to wiadomo gdzie. Kurde, teraz na jednego trzeba już 2 pociski wystrzelić, to już nie ma tak łatwo. Oż Jesus. Jezus. Weź mnie nie strasz. O, tutaj. Ło! A nie, w sumie jeden headshot. Ładuj szybciej, panie Tebu. O. Jezu, zaraz mnie zabije. No, no nie był dobry pomysł. Dobra, ja uciekam. O, amunicja. O, Maxim, dobra. No, on cały chodzi, aby i ładuje non stop. No, jak ja cię zaraz załaduję, to... Kurde, przydałaby się jednak lepsza broń trochę. No. Ewidentnie. O! Piu. Ale fajny wybuch. I po nich. Dobra, ale tu musi być lepsza broń. Musi. Chyba, tylko że to gdzie? na tym polega, że nas tu zostawiałem z tą dubeltówką. Z i tym, co mamy teraz. No właśnie. O Jezus. To było głupie. Jezu, otworzyłem gdzieś drzwi. Jest broń lepsza. Oh yeah. Gdzie? Oh yeah. Za 1000. Fuck. To już idę. Otworzyłem drzwi. Tutaj. O, i tu idą do mnie, Boże. O, a do mnie też. Nie. Gdzie ty nie. jesteś? Ty nie masz ten znacznik mój taki? O, a, Kurde, a dobra. O, Dobra. płonę. Jeśli masz 1000, to tutaj możesz sobie zakupić. O, mam 1000. Nie jest jakaś Co to rewelacja? jest? A, MP5. Dobra. Pójdzie. Do widzenia. No. No z tym to można. Tutaj chodź. Idą. Nie umorli. Teraz to ja chyba mogę kupić, bo chyba jak jedna osoba kupi to... Wow. Nie... Wow. Szalony. Oj, tutaj szalony. Kurde. Uwaga. Dzisiaj noc jest zajęta dla kogo innego. Dla ciebie. Insta-kill. Wow. Głupie małpy. Ale wybuchowe. Tylko tyle. Pusto. Give me more. A, tu jest ta fajna skrzynka, która losuje. No. Wow. A, Aż mnie przymroczyło. dobra, to ja sobie wylosuję. Losuj. Co tam będzie? No, kurwa. Chciałem coś innego. Szczerze mówiąc. Dobre. To zostajemy w tej chałupie? Idą chyba psy piekielne, no. Miałem rację. Jaki kotecek. Wow! Jezus wow! Boże. Idą. O! Kurde, a ja amunicji prawie nie mam. Jezus. Jaki kotecek. Ładuj to, gościu, ładuj to. Jezus Maria. A nie jest taki najgorszy ten pistolet w sumie. O, Z tyłu. gdzie za tobą. I obok ciebie i wszędzie. No A, jest ammo, dobra. A. Ostro maszuję era, mam pełny zapas tej. Dobra, ja wylosuję jeszcze raz, może tym razem dostanę coś lepszego. Mikołaju bądź hojny, a nie jestem Mikołaj. O! Nie pogardzę. Snajpełka. Tak. A co? Dobra. A tu są. Idą. Idą. Gdzieś tam. Słyszę. Dobra, ty ogarniaj schody, a ja będę tutaj z góry ich tą snajpą. Dobra, schody. Mogę ogarniać. Lubię schody. Wow! O, dzień dobry, a gdzie pan tu już ucieka? No tutaj zapraszamy. Tu, do naszego nowego lokalu. Niedawno otwarty. O! Kurwa, te wybuchowe O, co? gnoje idą. Coś wziąłem. O! Podwójne punkty, dobrze. Tam wiecie, zabijaj i potem wylosuj sobie. Te skrzynki, bo... Co co jest? to? Aha, atomowa poszła. Zabiło mnie, czy nie? Nie, leż. O, dobra, dzięki. A którym się reanimuje w razie co? F. F, dobra, F. Gdzie mam strzelać? Tutaj, dobra. O, odbudowujemy. Kurde. Zabij tego co idzie i... już wystarczy, dobra. Zabij jeszcze A. tego i możesz losować. No kikuś! Ale ham.
A już masz 980 to. Kurde, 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 nie muszę przeładować. Ja też. Ała, ała, au, no co jest? Dobra. Użyłem się. Dobra, już mogę to. Jeszcze nie mogę za 1000, no jeszcze mi brakuje dosłownie Gówno to jest ta broń, szczerze mówiąc. 60 Coś lepszego, błagam. Tak! Tak, zajebisty karabin. Ej, od ilu można wylosować? 20 ci jeszcze brak. 950, czyli jeszcze... Uwaga, 20. idą, obok. Na prawo. No żeż Jesus, ale to jest słabe. Dobra, idę na schody. O, tu idzie. No idą już zewsząd What the właściwie. O, dobra, idę wylosować coś. Idę. To idź szybko, uwaga, za tobą. Ja, ile ich idzie. No fuck! Nie, to tak nie może być! A tak nam ładnie szło. Nie, za porażka, nie, trzeba to kończyć, żeby wstyd po prostu. Jesus, no. Żarty, kurde. No nie. Nie wiem w sumie. No, Może- dobra, trochę tam było. Może nam Dobra. się w następnych rozgrywkach uda. Można się kiedyś uda, dobra. Z tej No. strony byłem ja, czyli profesor W z kanału Freaky Gamers. I Krystem żegnam się z wami bardzo serdecznie.